Pak sudah mulai bunyi. Ini biar treknya seloyo. Iya. Oh, sudah loyo sekali ini. Kita parkir di mana bagusnya Pak? Dalam aja. Oke, parkir saja Pak. Iya, mau bahaya ini kalau dipaksa. Iya. Saya kesana dulu. Ya. Oke, turun. Apa? Apa? Turun. Sudah loyo itu? Itu sudah loyo. Sudah loyo dia. Makanya kita suruh untuk turun saja, jangan paksa. Parkir. Iya. Baru menit ke berapanya? Hah? Nanti sambil kita perlihatkan juga yang punya Ibu. Si Ibu Ece supaya lihat. Nah itu sudah pol itu diinjak ya. Sudah pol itu. Nah, loyo sekali. Tidak bisa steering. Coba steering. Oh, masih bisa. Bau. Berbau karena panas olinya. Jebol kalau jebol ini. Iya. Nah, berarti nyaman dibawa. Tuh, ini bagus. Isinya. Sekali. Udah ya. Bau dari tempatnya. Oke. Ganti saja yang paksa. Tolong bongkar di rumahmu ini. Tolong bawa di rumahmu. Bongkar di sini juga bisa sepotong dulu baru nanti. Iya, sepotong baru bawa di set di sana. Jangan tahan hambur sini, terakhir hilang. Ah, boleh. Ya, kerja dulu. Ya, ini kan dites ini. Sudah ada banyak menit tadi ya. Nanti dulu diangkat itu naik, DP tutup.
suara ngoroknya sudah hilang ya? Iya. Ini tadi kan sudah lama ya hidupnya. Iya, iya. Jadi memang beda. Sudah ada 5 menit lebih. Wah, lebih. Tadi kan sebelum dia yang tes kan saya yang naik tadi. Ya, naik Sedo. Nah, itu sengaja saya belum pasang itunya tutupnya karena saya ragu-ragu nih, jangan-jangan belum ini. Cuman saya cukup lakukan yang terbaik saja tadi ini. Ternyata ya memang sembuh, alhamdulillah. Ngoroknya sudah hilang. Meskipun tidak ada part-partnya yang saya ganti. Pada saat saya tes pertama itu waktu belum saya bongkar, ini kan di menit keempat itu sudah mulai ngorok keras, kencang pokoknya. Istilahnya kalau dalam bahasa teknisnya noise, kebisingan yang bersumber dari main pump itu. Tes lagi. Tes lagi. Durasinya perpanjang. Bagaimana Pak? Sepertinya sudah sembuh atau belum? Kalau menurut Bapak? Sudah boleh. Bagaimana? Sudah boleh, sembuh. Oh, sudah sembuh ya? Tidak ada lagi suara macam apa itu? Oh, begitu ya? Tidak ada. Suara macam anjing mengaung tidak ada ya? Ya, ya. Nah. Kita ikuti dia ke sana. Halus sekali dia bunyi. Suara sudah halus ya? Iya. Lanjut terus. Lanjut. Durasinya diperpanjang. Lanjut lagi. Lanjut lagi. Lanjut. Kumpul ini naik. Enggak. Enggak, masalahnya ini durasinya belum tercapai. Untuk pengujiannya.
jatuh ya. Belum. Belum. Sedikit lagi. Wah. Oke. Oke, sudah di situ. Oke. Kita pasang lagi. Woi, woi. Sudah. Oke. Mantap. Sudah mantap ya? Ringan ini mas. Yang mana? Ringan ini. Ringan. Tadi saya tes bapak nyatakan. Ringan bodinya. Ringan ini. Jadi yang berat itu Hyundai ya? Iya, Hyundai Cat, Ah, Cat itu Volvo. Volvo. Ah. Kalau Komatsu dia setara dengan Hitachi. Iya. Kalau ini setara dengan Kobelco beratnya. Iya. Tapi Ini masih lebih berat sedikit Kobelco. ini Sumitomo sama semua ya Nah, beratnya. karena tadi dia pas dia penurunan dia bergoyang. Goyang, begitu, ya? begitu mas. Oh, ya. Dia Ya, terlalu ya. dekat kameranya. Oke, oke, oke.